Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play BioShock 2 uff Pälzisch. Dann sammle mer mol e bissel Adam. Die denken an ihre Mama. Wer ist das? Ich bin ein braves Mädchen, Mister B. Ja, du bist jo mol e braves Mädche. Was annere Leit hier vom Sack Adam abzwackt. Ey. Huch, das war jetzt ach etwas merkwürdig. Hey. Hey. Mann, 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 Mann. Ah, da hämmer noch e bissel Bohrertreibstoff. Das vertrag ich nicht. Verbrenn doch. Ah, mir sin gleich fertig. So, verbrenne. Der kann jetzt ach verbrenne noch. Kleiner Engel, nicht ich schenk dir Barbie und Bänder. Gib mir das Kind. Alter, is das gruselig alles. So. Ups. Hab ich dich. Hinner mir scheint noch einer zu sei, ja? Und do noch. Verbrenn. Ich sage den anderen Mädchen, dass ich den besten Daddy der Welt habe. Ja, du hast durchaus de beschte Daddy der Welt. Ey, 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 das gibt's doch gar net. Kein Talent. Du bleedi Gretel. Puppe, kleines Feuerchen. Ja, die loss ich zurecht hier brenne. Mistkuh. So, das annere Zeug nemme mer uff jeden Fall ach noch mit, was die bei sich hän. Okay, ja, Portemonnaie is leider voll. Schrot hämmer ach schon Maximum erreicht. Eieieiei. Kann mer gar nix mehr mitnemme von denne Leut. Das is schon etwas bitter. Hackpfeil nemm ich doch liebend gern. Ja, das kenne mer wege Portemonnaie net. Do Niete kenne mer mitnemme. Und dann die 3 Dollar leider ach nimmi. Okay, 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 okay. Sieht doch soweit stabil aus. Jetzt brauche mer nur noch e Leiche. Ah, do is noch e Feuersturm. Ryan Industries heißt deine Feinde willkommen. Mit Feuersturm setze deine Gegner in Brand, wenn sie zuschlagen. Mhm. Do kenne mer dann stattdesse Hacker's Delight kenne mer. Ja, muss mer Hacker's Delight. Jedes Mal, wenn du etwas hackst, erhältst du ein wenig Gesundheit und Eve. Ja, schaue mer mol. Schaue mer mol, was mer do mache. Aber das Azünde von Gegner halt ich eigentlich für recht sinnvoll. Wenn die mich attackieren, dass die afange zu brenne. Das wäre schon net schlecht. Ja, den Verbandskaschte nemme mer uff jeden Fall noch mit. So, ich weeß, mir sin e riesiges elektrisiertes Monster und maschinelles Monster, aber... Ah, so. Ups, so. Aber uffm Klo sitze muss ach mol sei. So, das war gut. Und ja. Kann ich do net raziehe? Okay, dann spüle mer halt net. Und weiter geht's. Hier war nix. Aber ich bin definitiv der Meinung, dass ich hier richtig schön was lerne kann, wenn ich die weiter hier so aguck, die Gegner. Wie gerne würde ich dieses Material veröffentlichen. Das würde Geld bringen. Sinclair sagt, Ryan geht gegen Sofia Lamb vor und ich soll dabei mitmischen. Sie bauen was auf, dass Lamb insgeheim eine Kommunistin ist. So eine Art Undercover-Agentin. Ich mach mich an diesen Wales ran. Der arbeitet für die Lamb. Ich tu so, als wollte ich beitreten. Dann werden wir ja sehen, ob er sich seinen Bart wegen Jesus stehen lässt oder wegen Karl Marx. Okay. Der Blech-Daddy ist kein Mensch. Er ist halb Hund und halb Teufel. Geschaffen von Andrew Ryan, um unsere Kinder in wandelnde Leichen zu verwandeln. So, um die Rosie kümmere mer uns jetzt aber ach noch. Ups. Upsala. Hopp, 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 hopp. Hoppala. Gott, wieder en Rosie weg. Na, wenn das Zwee Verbandskäschte nemm ich doch sehr gern. Und jetzt die Mistfreaks aa noch abschieße. Meine Fresse. Ich hass es, wenn die so viel aushalten. Okay, das war diese Fallenmine noch. Oder was is das? Pff. Okay, das war dumm. Na gut, dann hätt ma hier soweit alles gemacht. Und Verbandskaschte hole ma uns jetzt hier aa noch. Genauso wie e paar Niete noch. Und dann gucke ma mal, was ma hier noch mache könne. Füße zu waschen. Siehst du? Adam, ganz in der Nähe. Okay, gehn ma do aa noch hier. Und folgen noch dere Spur, damit ich noch emol noch Adam ernte kann. Hopp, hopp, hopp. Bleedi Kuh. Die wundern sich, warum ich se verbrenne lass. So. Ihr müsst euch net wundere, dass ich euch verbrenne lass. Ich zünd dich vielleicht noch mehr a. Du Gretel hinter der Heck, du. So, weiter hier zum Adam. Adam, Daddy, da drüben. Zeig mal's. Muss ich doch noch so en Verbandskaschte nehme. Okay, hier? Hier rum. Okay, do muss es anscheinend aa noch e Leiche gewwe, die ich fleddern kann. Wow, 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 wow. Okay, dann lass ich dich mal in Friede, Daddy. So, dann Rosie lass ma jetzt mal in Friede. Boah, Alter. Boah, nochmal so en Aff. Okay. Warte mal. Oh, Mann. Wo is der Scheißtyp? Alter Falter. Wow, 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 wow. Ja, und der Bohrerangriff is schon ziemlich gut. Also, do gibt's nix. Wo is der? Ah ja, hier is er. Scheißtyp. Brute Slicer. Bäh. Puh. Okay, führ mich weiter hier zum... Riechst du das Adam, Daddy? Nee, aber du musst was zeige. Okay, doch net. Doch net hier. Na gut. Scheint wohl etwas uneinig zu sei, wo's Adam is. Vorhin hat's mich woannerscht hiegeführt. Ah, wahrscheinlich jetzt zu dere Leiche hier, die ich do gefunde hab. Schmeiß deinen Bohrer an und räum den Schrott weg, der dir den Weg blockiert. Okay. So. Und ihr seid aa noch dra. Hopp. So. Also, Gracie war in der obersten Etage. Geh rauf und überrede sie, dass sie dir den Hauptschlüssel gibt. Gut, aber erschtmal hol ich mir noch Adam. Da geht's lang. Baby Snatcher. Nett. Okay, hier kann ich noch. Daddy, holen wir's uns. Okay, dann holen mer's uns. Dann ernte mol und ich beschütz dich. Adam drin. Ist nur ein kleiner Pieks, heiliger Engel. Heiliger Engel, ja, jetzt kriegt das aus dem Rückemark rausgezerrt. Aus dem Boppes kriegt das rausgezoge. Aha. Der is noch so Jenny. Kommt noch mehr Schönheite, oder? Ja. Häscht du? Uff. So, kümmer dich net um den brennende Typ newe dir, Little Sister. Mach weiter. Hey. Mistkerle. Ich mach dich wieder leicht wie eine Feder. Ja, ich mach dich wieder leicht wie eine Feder. Oh Mann. Is das so krank? Oh oh. Der Blödmann hat das Ding noch auf sich selber geschmisse. Komm her, du. So. Sehr schön. Und sie is fertig. Dann nehm ich dich doch mit. Daddy, du rettest mich immer vor den Monstern. Sowieso. Komm mit. So. Nochmal e bissel Adam. Das is immer gut. Die singt anscheinend do owwe. 50er Kugeln. Okay, dann nochmal so en Verbandskaschte genomme. Und jetzt will ich aber noch die Little Sister woannerscht hie bringe. Ich muss die jetzt net unbedingt mit mir trage die ganze Zeit. Würd se eigentlich ganz gern entlasse. War do net hier irgendwo? Jawohl, wusst ich's doch. So, bitteschön. Kleine Maus, bischt entlosse. 160 Adam hämmer wieder. Eine Big Sister ist hinter dir her. Mach dich bereit zu kämpfen. Okay. Puh. Eine Big Sister ist fast da. Mach dich bereit. Na dann. Guck mal her. Erscht mal gucke, was ich do noch hole kann. E paar mehr Niete sollt ich do auf jeden Fall hole. Hackpfeil. Ansonsten lass mer's mal gut sei. Do is er. Komm her, du Kuh. So, jetzt gibt's erschtmal ordentlich was auf de Deez. Dann hole mer uns nochmal Electrobolt 2. So. Ja, das is der patentierte Bouncer-Angriff. Ups, jetzt hab ich ihr menschliches Projektil noch zerfetzt. Gott, da hole mer uns noch e bissel Nochschub. Und machen de Rescht noch so. Pfiuh. Gewitter erleid. Das war net easy. Das war nicht easy hier. Aber Big Sister gibt uns nochmal 40 Adam und zwo Verbandskäschte. Ja, geiler Scheiß. Und Kaffee gibt's auch noch als Belohnung. Kaffee für Sieger. Alter, die sieht aus wie de Joker mit Hasenscharte. Uah. Okay. Aber das war jo richtig lohnenswert hier. 160 Adam hämmer insgesamt. Das hat doch echt schon viel gebrocht. Ich liebe es, optionale Sache richtig zu mache. Ach ja. Überall die Schmetterlinge noch. Das Symbol für Lamb oder von Lamb. Könne mer dann hochgehe. Ich hab net gedacht, dass das Luxury tatsächlich eher sarkastisch zu meene is. Wusst ich's doch, dass die nochmal uffsteht. Ein Geschenk, 7 kühle Dollar. Sie selber hat ach nochmal so Allheilmittelzeug bei sich, nemm ich ach gern. Also uff emol is de Bohrer als Waffe wieder attraktiver worre, dodurch, dass ich jetzt ach wirklich diesen Big Daddy Bouncer Spezialangriff kriegt hab. Das find ich doch sehr geil. Ich bin ja mal gespannt, von wie viel Gegnertype ich mir hier Attacke abgucke kann. Also sollt ich tatsächlich ja wirklich von... Ah, scheiße, die Big Sister hab ich vergesse. Die Big Sister hätt ich ach fotografiere solle. So ein Mist. Aber ich wer noch öfters zur Gelegenheit kumme, Big Sister zu attackiere, denk ich. Und ganz im Ernst, also so wirklich viel stärker als Big Daddies find ich die jetzt net unbedingt. So, sehr schön. Ja, als nächstes sollt ich auf jeden Fall dafür sorge, dass die Dass der Treibstoff net so schnell ausgeht. Also irgendwo is ja noch e Kamera. Sollt ich aa noch bedenke, wenn ich hier weitergeh. Ja. Eventuell noch en Überblick verschaffe. Genau noch hiegucke. Eine Medi-Station. Do kriegen mer dann uff jeden Fall noch unsern letschte Verbandskaschte, den mer brauchen. Sehr schön. Un nö, das hat jetzt leider nix gebracht, damit ich den Schotter hier wegbring. Schade. Hätt jo sei könne. Man weeß es ja als nie. Okay, do muss ich sowieso durch. Hätt jo sei könne, dass ich do eventuell ach in e optionales Gebiet oder so reikomm. Ein Spind, den hab ich noch net durchsucht. Lose Bohne sin mir sehr willkomme. Un hier komm ich ach noch irgendwo hier hoch oder so? Nö. Na gut, na gut, dann halt net. Dann hab ich hier, glaub ich, alles durchsucht, was ich konnte. Weil mich das mit der Kamera, die hier anscheinend noch irgendwo patrouilliert, etwas fuchst, dass ich die net find. Egal. Mir können ja nochmal Folgendes mache. Ich bin mir net so sicher bei dem Ganze. Aber eventuell is die Forschungskamera ja ach noch geeignet, bei einer Big Sister im Nachhinein noch was zu mache. Leiche erforscht. Nur wenig Punkte. Finde einen lebendigen Gegner, um schnelleren Forschungsfortschritt zu erzielen. Schade. Okay. Leadhead Splicer. Ja, komm. Wir fotografieren die jetzt aber ach nochmal trotzdem im Tote-Zustand. Damit mer wenigstens die Leiche noch erforscht hän. Schade, schade, schade. Ich hab gehofft, dass ich möglicherweise so ach von der Big Sister noch was hätt lerne könne. Aber schau mer mal, beim nächschte Kampf sollte ich die Kamera definitiv nicht vergesse. Ah. Hier is die... Also hier is die Taschelamp integriert. Okay, die war eh schon tot. Man kann nie sicher genug sei bei sowas. Hier is alles noch zu. Ich sag bewusst noch. Ich könnt mir nämlich ach vorstelle, dass die einfach wieder uffgehen, die Deere. Und dass dann so arenamäßig hier die Gegner rausspringen. Ja, ja. Sie. Hör uff, eklige Sache zu mache, du Kuh. So. Mistkuh. So. Das hab ich so net gepackt, hier den Safe zu knacke. Ah, sehr schön. Und... Ach, Big Daddies brauchen mal e Paus. Ja. Sehr schön. Gut, dann könne mer hier nochmal knacke. Ne. Scheiße. Das war ziemlich dumm. Juhu! Komm zurück! Halt die Gosch. Du hast es mir versprochen. Was hab ich dir versproche? Gar nix hab ich. So eine hässliche Gretel wie dir, die ich gar nix verspreche. Okay. Dann gehn mer halt nochmal zum Notschalter, falls die Zeit bis dahin net schon abgelaufe is. Jupp. So. Bots weg. Bots mir nach. Joink. Der darf gern mit. Moment. Fällt mir noch ei. Immer noch e Prise Treibstoff mitnemme. Kann nie schade, sowas. Gut. Neue Little Sister krieg ich sowieso demnächst nimmi. Und daher muss ich mir jetzt ach kee Sorge mehr mache, was Leiche ageht. War gut, dass der dann automatisch die Taschelamp eischalt. Ich hab eigentlich eher gehofft, dass ich so unilaterale Kontrolle persönlich über die Taschelamp hätt. Und sehr schön. So, so kriegen mer zumindest schon mal de Verbandskaschte mit. Alla hopp. Ja, wenn's Portemonnaie voll is, muss ich eh net hier auf blau mache. Muss ich do net auf de blaue Bereich gehe beim Hacke, weil mein Portemonnaie sowieso voll is. Und ich die 15 Dollar zusätzlich net mitnemme kann. Okay. Huch. War noch so en hässlicher Vogel, der sich mit meinem Botsch duelliere wollt. Der Killerräuber ist im Hotel, Brüder und Schwestern. Er will mich holen, damit er an Eleanor herankommt. Blechdaddies kennen keine Schuld. Blechdaddies fühlen keinen Schmerz. Aber wir sind die Familie. Und wir können ihn lehren, Schmerz zu empfinden. Jesses, ihr Leit. Und erschtmal en Kaffee nachher, wenn ich zu viel gsoffe hab, is das sowieso, glaub ich, die beschte Idee. So, beruhig dich mal wieder, Delta. So. Und Moment. Von do kam ich, genau. So, so. So weiter. Okay. Hier is nix, nix. Und ja. Bissel Zeug noch. Vor allem die gute Dose Bohne nemm ich gern mit. Und was hämmer hier noch? Ein Eve-Spritzlein. Do is aber leider kein Platz mehr für das Zeug. Ja, ah, nochmal so ein Power to the People Dingens. Sehr schön. Ja, der kann mich jetzt erschtmal, der Splicer. Ich weeß, ich hab en gsehe. Kann ich mich doch net durchhaue? Nö? Geht net? Okay. Und do? Ach, das geht net? Schade. Warum geht denn das net? Warum geht das net? Kann ich do net irgendwas davor schmeiße oder so? Irgendeine Bombe oder so? Ich würd doch ganz gern hiegehe, so newebei. Das kann ich offensichtlich net uffreiße. Das find ich doch arg schade. Kann ich do entlang? Huch. Do hängt jemand, aber wie der do dra erstickt, obwohl die Schlinge net mal ganz durch de Hals geht, is mir etwas unbegreiflich, aber ja, is immer etwas steif dargestellt, sowas in Spiele generell. Ich glaub, do gibt's bisher noch keine gute Animatione zu sowas, als dass das authentisch wäre oder rüberkäme. Bohrertreibstoff, Verbandskaschte. Mal leider nimmi Platz. Und kaum komm ich. Oh. So. Idiote. Das waren die Thuggish Splicer. Leiche. Ach, nochmal en Thuggish Splicer. Okay, also irgendwie muss ich jetzt zu diesem Waffe-Upgrade-Ding hiekomme. Ah, do is auch nochmal en Sicherheitsnotschalter. Huch. Do liefert sich hier der Bot en epische Battle mit meiner Drohne. Nochmal. So. Jetzt hat es auch ein End. Und Ich sollte mich Perfekt. eigentlich nicht freuen, Ja, du solltest dich generell net freue. Treibstoffeffizienz für Bohrer. zu sehen, Monster. Aber ich bin nicht so heilig wie die Frau Doktor. Ich freue mich eben, wo ich kann. Gut. Dann hätte mer hier alles. Mein Bohrer is jetzt auch optimal upgegradet. Sehr schön. Das war's dann auch mit den. Jesus, wie lang die noch plärren. Und der Leichnam is verschwunne. Okay, da is es doch perfekt, um hier en Cut zu setze. Und mir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play BioShock 2 uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje dann. Eier Yankee.